Peut-être bien que les hommes, après tout, ne sont pas faits pour vivre dans les maisons et dans les arbres. Et encore, pas comme l'écureuil d'Afrique et le singe, qui sont des enfants espiègles et craintifs, mais comme les oiseaux. Et encore, pas comme le loriot bavard, ou le geai plus insupportable qu'un chien de ferme et qu'une porte qui grince. Mais comme les oiseaux de haute volée, de longs voyages, qui n'y viennent que pour le repos, échanger quelques nouvelles, lier connaissances et prendre un peu de sang nouveau avant de s'enfoncer dans le silence et l'anonyme gloire du ciel. Loin, loin de ces routes toutes tracées pour le commerce des choses et la bonne marche des entreprises de démolition, de ces routes dressées contre l'aventure et le rêve, comme les bêtes de cirque. Et la plus sauvagement belle rentre le soir dans sa maison qui roule et se démaquille devant le miroir d'Oacre, tandis que le dompteur déjà s'agite sur sa couche, comme pris dans les raies du remords ou suspendu par son propre fouet aux solives de la nuit. Loin de ces routes à coups de serpe dans la mémoire du désert et dans la langue des collines, et jusqu'à cette légendaire sylve inexpugnable qui s'en va crachant ses poumons. Loin de ces routes qui mènent l'homme à contre-ciel, toujours plus loin de la lumière, dépossédé, plus pesant que les pierres qui l'encerclent et le coiffent, plus léger que feuilles mortes dans l'air, sans pouvoir sur le vent, ni connaissance de l'arbre et de sa destinée, et plus pauvre que chien battu sans raison. Sinon derrière la nuque du maître, la brûlure plus vive chaque soir de l'épée du vide qui menace. À quoi bon fuir l'été venu vers une mer bien à l'ancre dans son lit, quand rester immobile au creux du chemin semble une manière de navigation, et que déjà réunir tes doigts sous le front te sacre capitaine, qu'il suffit de peu un coup de vent plus sec gonflant ton paletot et de trouver comme autrefois la force de siffler en baissant les paupières pour voir sortir du port le village à tes pieds. Tous ces gens sans histoire sous le linge qui vole, debout et saluant sur le pont dérisoire ce pays qui te tient comme un regard d'ami. Ses sources, celles qu'on met des jours entiers à dénicher et qu'on perd en 5 minutes, un coup de trop dans la poche, celles qu'on n'entendait plus, qu'on n'attendait plus, qui bondissent la nuit et dévorent les boutons bleus du puisatier. C'est entre les murs de ce château fragile, menacé, menaçant,
que nous vécûmes ensemble, mon père et moi, sans parvenir jamais à boire la même eau. Lui sondant toujours plus loin l'âme des puits, et moi sur le front des nuées, courant comme un perdu entre les gouttes. La mer, quand elle a fait son lit sous la lune et les étoiles, et qu'elle veut sombrer tout à fait dans le sommeil ou dans l'extase, la mer, quand les poissons ont trouvé une autre route pour tirer la soie du cocon et gagner leur temps de paresse, la mer, quand plus rien ne la retient, d'en faire à sa tête le contrat des compagnies maritimes, ni le traité des eaux territoriales, ni le cours du baril, ni celui du dollar. La mer, enfin, quand elle peut se ranger pour de bon et voyager incognito, ne descend pas à l'hôtel, comme on pourrait s'attendre de la part d'une personne de son importance. Non, non, car elle n'a rien à voir avec les chambres de hasard. Et peu lui importe que des princes y soient descendus. La mer, comme tout ce qui cherche mesure à sa soif, ne descend pas. Elle monte. Elle monte dans les trains à petite vitesse, les derniers survivants de l'ère vagabonde à pratiquer le précepte bouddhique du voyage, et qui vont de gare en gare, abandonnés dans la bruyère pour le plaisir de quelques vaches. Elle monte dans les collines pour voir les toits d'ardoise et les tuiles, et la lumière sur eux qui pêchent à la ligne, et le mouvement de la terre alertée. Elle monte aussi dans les chambres pour saluer les femmes qui savent aimer et dont le corps garde longtemps la chaleur des étreintes. Et là, elle s'arrête enfin, et ces vagues, l'une après l'autre, se couchent dans leurs yeux. Alors les femmes se lèvent, car il est l'heure du café dans la cuisine, l'heure à nouveau d'affronter la houle des enfants et ces pensées en grand nombre qui vont, viennent, se brisent en éclats de verre et toujours ressuscitent comme cet oiseau inlassable au fond du noyer qui répète la même question, 2 ou 3 mots seulement, et le cœur est au large. Mère, mère, que disais-tu déjà? J'ai vu bouger tes lèvres et ces yeux. Qui te les a changés? Cuisine et mots de pluie pour petite fille en bonnet rouge qui colorie le ciel en vert et les prairies en bleu, convertissent le loup en agneau et mêlent les fraises des bois au feuillage des arbres de la mer, sous prétexte de sauver ce qui peut l'être encore avant que cuisine redevienne cette île dans la maison, avec tous ses parfums sagement rangés en pot sur l'étagère, toutes les couleurs tapies sous les larges palmes du papier décoloré qui s'effondre, tous les chemins assis autour de la table lasse,
et les rêves blanchis et pliés en quatre au fond du buffet où il n'y a plus de petites filles. Sauf certains jours de pluie, quand la crevasse du pouce se rouvre sous la lame ou la digue des yeux sous l'oignon brûlant. Alors, l'horloge s'arrête et elles entrent en cortège avec à la bouche la violence des fraises écrasées et cette odeur de loup sous le manteau que seules les femmes restées sous le boisseau apprivoisent en silence, tandis que le jour s'effeuille au carreau et qu'à l'intérieur, dans le champ invariablement bleu de l'œil, le ciel commence à reculer ses lampes. Il lui arrive de plus en plus souvent, la nuit, de descendre dans la cuisine où fument en silence sous la lune les statues que le jour relègue parmi les meubles, les habits, sous la main des choses rapportées du dehors et vouées à l'oubli. Il n'allume pas, mais s'assied dans sa lumière, comme un habitué au milieu des filles, et leur parle d'une voix triste et douce de sa femme qui se donne là-haut dans sa propre chambre à de grands cavaliers invisibles et muets. Et c'est moi qui garde leurs chevaux, dit-il, en montrant l'épais crin d'or enroulé à son annulaire. Cuisine côté cœur, côté cour. Un rien l'habille, comme les statues, dit-on. Une, deux chaises, un cajot, un cendrier, et la voilà prête à fumer la pipe, le dos appuyé contre la colline, où le soir roule ses derniers feux. Mais la garde, paroi de verre entre elle et lui, s'insinue, comme c'est souvent le cas entre les hommes, et le feu ne prend pas, et la pipe reste froide, inexistante. Et ce qui paraissait si accessible au premier regard se trouve compliqué par la seule présence de l'inconnu. Comme l'enfance soudain devant la nudité de son père, et il faut tout reprendre à zéro. Au commencement, il y avait l'homme, et puis le feu est sorti de sa poche la plus sombre, et la pipe avec ses braises, sa petite fumée bleue qui s'en va rejoindre, on voudrait, la cuisine où tout repose dans la maison qu'on a quittée. La cuisine côté homme, ce corps large ouvert, avant l'aube,
et que la nuit ne ferme jamais en entier. Ô cuisine d'enfance, si tu le livres, c'est pas à pas, à ceux qui dans l'ombre comme nous consentent à mourir loin de tes feux, sur les routes, en mer, ou plus haut dans les nuages, ayant franchi la barrière et brisé les dernières images qui les retenaient encore par les cheveux. Ils furent tes hôtes improvisés, tes ouvriers de la dernière heure, ces amants que la pluie emporte avec le sable des lampes vers une mer plus vaste et inutile. Et tous, maintenant que l'échafaudage du rêve est tombé avec la nuit, qu'il n'y a plus rien à faire qu'attendre, tous, ils se souviennent de ton ventre, de tes genoux et de tes yeux enfuis dans la douce lumière d'hiver, de ta chaleur de chienne et de ton jardin plein de gousses aux parfums emmêlés comme les boucles des anges dans la sapinière de Noël. Ô mémoire, belle prisonnière du vent, que nul en sa déroute ne délie, même s'il a perdu son nom et sa femme et sa folie. Mémoire, notre unique bagage en ce lieu sans racine. Mais quoi d'autre opposé à l'angoisse qui nous serre les uns contre les autres, trousses, étrangers pourtant, et bien plus solitaires qu'un buis crucifié dans l'infernal été des granges. Oui, quel autre fil pour ne pas céder dans le labyrinthe de l'aride, à l'aride existence des momies. Ô cuisine, tellement ouverte et si chaude dans ta douleur, depuis toujours, par tous les temps, que tu peux dire, allez voir ailleurs si j'y suis, dans un mouvement d'humeur, on sait que tu es là, cuisine, que tu attends comme la nuit l'exaltation des voix, des rires et la tablée, ou comme un cœur bien accroché à la louche qui verse le printemps dans les assiettes, tu souris aux ombres du miroir rouillé, et te perds dans les pas d'autrefois, les souvenirs blancs ou noirs, l'odeur entêtée du lilas, enfermant le couloir, comme une chambre à jamais close où défilent un par un les morts aimés et les autres. Par exemple celui-là qui s'enfuit en Abyssinie et étreindre une rose vive, peine perdue d'ailleurs, et cet autre pour l'amour d'un cheval qui devint fou. Tous, tu les rassembles autour de la table, comme les seins, la tête, les jambes, les deux ailes de la maison, sans oublier ce qui fut la part de chacun, l'eau, le sel, le sucrier et la vaisselle. Et le temps passe ainsi, le feu s'est éteint, les ombres ont repris leur face inconsolable. Patience, tu reconstitues pour les bois qui gênent et pour la comptine muette de l'escalier, pièce à pièce, ce puzzle si longuement brouillé, la vie d'une cuisine en province. La prisonnière répond, non, vraiment, la douceur des mots t'égare. Et la pluie ritournelle d'automne contre la vitre fait dérailler lentement ce train où je ne peux voyager avec toi, sauf en rêve, car ici est une voie de garage. Et si l'herbe ne pousse pas encore entre mes jambes, c'est que je reste debout et piétine, comme une jument impatiente d'attraper la mer qui bâille entre les collines, où je n'enfante que mirage de verre, de murs blancs, de lessive. Non, la cuisine que tu chantes, homme, n'est pas de mon sang. Sa voix de sucre candi m'arrache la gorge. Et si tu n'entends pas mon cri, sache au moins que c'est lui qui me porte, avec toi, contre toi. Et la glu de ses bras me coule dans le dos et me tâche. Regarde mon tablier, toutes ces fleurs sont fanées et je ne garde rien de l'odeur des prés où j'aurais tant voulu mourir contre toi avec l'été. Vois cette ombre plutôt qui grandit sur le papier réglé 4 sur 4, qui grandit à mesure que les invités s'en vont et qui tombe sur moi d'un coup.
et m'écrase de tout son poids de montagne rabotée, basse et stérile. Ah, ces désirs dans la chair à vif qui rentrent leurs ongles. C'est elle, la marâtre, qui de l'aube à la nuit me livre, entre ces quatre murs, à ses amants de passage, qui m'écartèlent entre l'évier et le buffet, et mon corps, comme à l'estrapade, sur la table se sépare, et j'ai 10 mains tout à coup, 10 oreilles, et le fleuve des voix, des rires me traverse, sans que j'y puisse même tremper les lèvres, et boire ce filet de ciel égaré dans l'œil de mes enfants. Et quand le fleuve tarit, il est 9 heures déjà, je reste avec un grand désert sur les bras. Toi, l'homme, tu as passé les collines, et tu ne sais plus rien. Et puis un jour arrive, et le bonheur est là, comme la mer au pied de la mer. On touche la fenêtre, le bois, pour apaiser ce son qu'on croyait disparu, avec le vieux cheval qui ruminait l'azur, et le cri vert de l'herbe sous l'étouffoir glacé. On touche à ce qui n'est pas encore, et qui viendra, la vie promise. Mais on a trop de jambes, trop de bras, et le cœur fait des nœuds. Assieds-toi donc, mon âme, assieds-toi. Laisse l'enfant de tes rides, l'enfant perdu, défaire le filet du pauvre pêcheur d'eau. Tu as laissé dans l'herbe et dans la boue tout un hiver souffrir le beau parasol rouge et rouiller ses arêtes. Laisser la bise abattre la maison des oiseaux sans desserrer les dents. À l'abandon laisser les parterres de roses et sans soin le pommier qui arrondit la terre. Par négligence ou distraction, tu as laissé tant de choses mourir autour de toi qu'il ne te reste plus pour reposer tes yeux qu'un courant d'air dans ta propre maison. Et tu t'étonnes encore, tu t'étonnes que le froid te saisisse au bras même de l'été. Et puis un jour vient encore, un autre jour,
à longer la corde des jours perdus, à reculer sans cesse devant la montagne des livres, des lettres. Un jour propre et net, ouvert comme un lit inquiet à l'heure des adieux, et le mouchoir qu'on tire est le même qu'hier, où les larmes ont séché, un lit de pierre, et c'est là où nous sommes, occupés à nous taire longuement, à contempler par cœur la mer au plafond, comme les poissons rouges du bocal, avec une fois de plus, une fois encore, tout un dimanche autour du cou. Nous avons beau savoir que le ciel n'est rien qu'une illusion, pareil au bonheur quand tout va. Les petits bateaux au fil du temps, l'horizon comme un archet ou comme la hanche d'une femme dans les bras du sommeil. Tout s'aigrit à la moindre occasion. La vue d'une chambre étroite, d'une rangée de peupliers sous la fenêtre, les mêmes peupliers, la même fenêtre, forme et fond de l'insupportable absence. Beau savoir, oui, que ce n'est qu'un voile d'éther sur nos yeux blessés, c'est encore pour lui que nous bradons l'espace et toutes les couleurs. Prière pour aller au paradis avec Francis Challes. N'importe si Dieu a de la barbe qui grésille comme du vieux tabac de sacristie. C'est un peu cette odeur-là de suif ou de saindoux brûlé qui tient le fond de la mémoire et qui l'empêche de sombrer tout à fait dans les dorures et dans l'oubli. N'importe s'il est glabre, s'il fleure le savon de Marseille ou d'Anvers, j'invente naturellement, mais est-ce qu'on sait? Est-ce qu'on sait? On est devenu si savant aujourd'hui de nos jours, aujourd'hui de tous côtés, qu'il n'y a plus moyen de penser librement de travers, comme un nuage en passant qui oublie de pleuvoir et attrape un zéro dans son bulletin de météorologie. N'importe donc si Dieu a des bajoux et du ventre, s'il a soif et se pâme devant un ballon de rouge au goût de myosotis et d'ortie, ou s'il n'est qu'un bond de la lumière entre les galaxies, et s'il y a des lapins là-haut, et s'ils sont bleus dans la bruyère, qu'on entend parfois trembler la nuit quand le père d'époux du père Fouettard sont couchés. Qui le sait, dites? Qui? Du moins, Jeanne ne porte pas un autre étendard que celui du vent frais. La Légion d'honneur, il s'en balance bien. Et Francis, dont l'Académie n'a pas voulu, a fait de même, lissant sa barbe de sacristain. Les clochettes, il y en a partout dans la prairie, qui tintent en ce moment. Ça suffit aux bêtes pour que le ciel les reconnaisse et leur ouvre une porte qui n'est dérobée qu'aux yeux. Jeanne, oh Jeanne, s'il a mis dans son vin un peu trop d'eau de Lourdes, c'est que la vie est un rude chemin pour qui marche dans son ombre, comme dans un livre de botanique, et n'a d'autre fortune que des noms fleuris qui n'ont pas cours en bourse et pas d'entrée. Chez les marchands des capitales et des rois. Oh Jeanne,
Elle était donc si profonde, la plaie ouverte en ton cœur, un soir d'été plein d'abeilles. Parla-t-on belle nue, quand elle partit avec un monsieur qui est en résidence à Suez. Qu'il ait fallu toute l'eau du Gave et le Baptiste Claudel, l'égide en acolyte, rien de moins, pour encalminer la mer en son île. Ô vieux Christophe Colomb, aux prises avec le feu d'Orthez. Et réparer le trou du cœur avec des feuilles comme la haie des poules après la percée du renard d'or. C'est un peu grâce à lui du reste, comme s'il avait laissé une griffe dans ta chaussure, que ton verre continue de boiter sur les chemins du ciel. À présent, Jeanne, qu'au carrefour du paradis tu règles la circulation, priorité aux jeunes filles pâles et nues, aux ânes qui sourient, ferme les yeux, je t'en prie, sur le malotru qui roule à gauche, et prends des chemins de traverse pour dire cette vie à volo qui le dépasse, de tous côtés, comme un champ par l'orage en plein midi, et le ciel est au bas du talus. Et sa foi d'enfant, ce grand jeu d'images tressautantes que grand-père lui détaillait. Ferme les yeux, Jeanne, pour qu'aujourd'hui la route me soit ouverte, que le gosse d'hier, debout sur son vélo, ayant repris mon vieux fonds de commerce, triomphe enfin du doute, du malamour et de l'oubli. Ô Seigneur qui dormez entre la camomille et le sainfoin, laissez-moi donc dans votre attente croire au paradis des ânes, et qu'il me sera donné à moi aussi par un jour de pluie bleue, de braire tout doucement sur la grimpette étroite qui borde les nuages et qui mène tout droit entre les bras du vieux poète délicieux. Je disais aussi, vivre est autre chose que cet oubli du temps qui passe et des ravages de l'amour et de l'usure. Ce que nous faisons du matin à la nuit, pendre la mer, pendre le ciel, la terre, tour à tour, oiseaux, poissons, taupes, enfin, jouant embrasser l'air, l'eau, les fruits, la poussière, agissons comme, brûlant pour, marchant vers, récoltant quoi? Le ver dans la pomme, le vent dans les blés, puisque tout retombe toujours. Puisque tout recommence, et rien n'est jamais pareil à ce qui fut, ni pire, ni meilleur, qui ne cesse de répéter « Vivre, vivre est autre chose ». Le temps qu'on se lève, vraiment, qu'on dise oui de la tête, de la pointe des pieds jusqu'au sommet du crâne, oui à ce jour neuf, jeté dans la corbeille du temps, il pleut. Oh, l'exacte photographie
De l'âme, ces deux mots qui nous rentrent les yeux comme des ongles dans la chair. Il pleut. Le sang de l'herbe est vert insupportablement. Et c'est en nous qu'il pleut. En nous qu'une digue rompue va s'effondrer peu à peu, derrière la vitre et parmi les voilures, avec des pans de vieux regrets d'attente fatiguée, les raisons de partir et d'habiller le froid. Encore, si le feu marchait mal, si la lampe filait un miel amer, pourrais-tu dire « j'ai froid » et voler le cœur du noyer chauve, celui du cheval de l'amour qui n'a plus où aller et qui va d'un bord à l'autre de la pluie, comme toi dans la maison, ouvrant un livre, des portes, les repoussant, terre brûlée, ville ouverte, où la faim s'étale et crie comme ces grappes de fruits rouges sur la table, vie étrangère, inaccessible présent, à celui qui ne sait plus, désormais, que piétiner dans le même sillon, la noire et lourde argile et fatigue. On dit le soleil après la pluie, la mer après la montagne, l'amour après, et partir, à partir. Demain, demain, quand tout sera, quand tout aura. Quand? Promesse des morts, si vivre est plus qu'attendre qu'espérer, cendre jetée sur le feu qui regimbe un peu puis se tait sans consolation. La nuit tombe, l'aube se lève, un été a passé. Déjà disent les fumées du hameau, tandis que des animaux sans colère continuent d'amasser l'or du temps, l'or de nos yeux avides et si vite fermés. Et tu finis par ranger le livre, là-haut, à sa place exacte, ce petit creux d'ombre et d'oubli comme le coin de terre qui te revient. Tu reviens toi aussi, à ta place, devant la fenêtre, la table, ce carré de neige que nul encore n'a forcé et qui va dans tous les sens comme ta vie, parmi les mots, les morts. Tu sais bien qu'aucun signe de guéri de l'absence, pas plus que le merle en tombant, ne renverse l'axe de la terre, mais tu persistes au scribe, à soudoyer les anges. Un peu d'or dans la boue, dites, que la nuit reste ouverte. Si j'ai cherché, ai-je rien fait d'autre? Ce fut comme on descend une rue en pente, ou parce que tout à coup les oiseaux ne chantaient plus. Ce trou dans l'air, entre les arbres. Mon souffle, ni mes yeux ne l'ont comblé, et je criais souvent au milieu des herbes. Mais je n'attendais rien, je me disais, voilà, je suis au monde. Le ciel est bleu, nuages, les nuages, et qu'importe le cri sourd des pommes sur la terre dure. La beauté, c'est que tout va disparaître, et que le sachant, tout n'en continue pas moins de flâner. Le chat en février.
lui aussi croyait dans sa force de tigre et que la jeunesse est immortelle. Il savait par cœur le chemin et le goût du lait dans le bol ébréché. Mais que le sang fût amer et froid le métal dans la tiédeur de l'aube. Ça, non. Un frisson a parcouru son poil ébouriffé, libérant un bras d'herbe si vert que j'ai suivi des yeux son presque en vol, le temps d'un souffle, juste ce qu'il faut à la mort pour traverser une vie de chat et jeter dans un bol de lessure une belle journée de soleil, à jamais ébréchée. Mars à l'étable, assez du sombre et du triste, de la lisière qui pue le rance et de l'oubli, assez du vent qui siffle par-dessous la porte comme un serpent. Nous voulons vivre dans le verre et mettre le ciel à nos cornes comme un ruban de fête. Le lait du cachot est amer et nous remonte à la gorge comme un fleuve trop longtemps tenu en laisse. Nous pousserons devant nous les collines têtues et l'ivresse aux tempes, ayant bu, crié à tout vent, nous regarderons les hommes droit dans les yeux. Si tu viens pour rester, dit-elle, ne parle pas. Il suffit de la pluie et du vent sur les tuiles. Il suffit du silence que les meubles entassent comme poussière depuis des siècles sans toi. Ne parle pas encore. Écoute ce qui fut, l'âme dans mon cœur. Chaque pas, un rire au loin, l'aboiement du cabot, la portière qui claque, et ce train qui n'en finit pas de passer sur les eaux. Reste sans parole, il n'y a rien à dire. Laisse la pluie redevenir la pluie, et le vent s'est marré sous les tuiles. Laisse le chien crier son nom dans la nuit, la portière claquée, s'en aller l'inconnu en ce lieu nul où je mourrais, reste, si tu viens pour rester. Je sais, dit-elle, je sais, les téléphones n'existent pas. C'est partout la fin du monde, les gens s'écrasent sur les trottoirs, on meurt debout, de dos, de face, sans prévenir. Il n'y a plus que les chats pour savoir décliner le mot amour au bord du précipice. Et tant pis pour ceux qui dorment en paix, tant pis pour la plaine inconsolable, toujours du blé, toujours du bleu, et pas le plus petit grain de montagne à l'horizon, le moindre écho de toi dans ce désert immense, pas la plus légère secousse au bout du fil, comme une voix pour endormir ma nuit. Détrompe-toi, dit-elle encore. Il n'y a pas que mes lèvres, mes seins, mon ventre à t'attendre, à sursoir d'un jour, d'une heure même, le jugement du vide qui m'écrase comme un insecte sur la vitre. Non, non,
Il y a loin de la mer à cette plage, où tes vagues, l'une après l'autre, viennent accoucher du vent. Il y a, dit-elle, il y a ce qui est sans visage, sans voix, un champ de neige derrière la haie. L'hiver y dure depuis si longtemps que tes soleils de fin de semaine, s'ils le frôlent jamais, ils fondent aussitôt. Et je reste à t'attendre, seul et glacé, sous tes caresses. C'est dans une île qu'il aurait fallu, disait-elle souvent. Une île un peu égarée, mais quand même tenant tête au vent. Une avec des arbres verts et nombreux. De quoi se perdre, s'oublier, reprendre un visage qui ne ressemble qu'à soi, où dure l'étonnement d'être, et savoir si le cœur est encore à sa place, maître à bord du vieux navire. Oui, c'est dans une île, qu'il aurait fallu ouvrir l'un après l'autre, peu à peu, notre unique trésor. Et non pas l'étaler comme ici, parmi les rognures du temps, tout jouer d'un coup de dé sur le tapis, et puis demander au plafond l'heure du train. Comme toujours, nous avons voué le meilleur à ceux qui, passant, l'ont dispersé plus loin, dilapidé dans des auberges obscures, perdu au fond d'une combe. Et rien n'est venu en retour soutenir le feu poussif, alléger la charge d'ombre, dissoudre la lie des habitudes, ce champ aride où tout fait pierre, nos moindres gestes, nos paroles, et la nuit, même au mi-temps du lit, n'est plus qu'un fleuve à sec, de cailloux. Mon amour, est-ce ainsi que les roses meurent quand vient l'hiver, le cœur serré comme un poing dans les épines? Nous avons tant accusé la fatigue, le bruit, le poids du ciel et la chaleur, le voisin qui, les enfants dont, et la chienne à la corde, hurlant jour et nuit. Tant qu'aux premières têtes roulant dans l'herbe, nuages bas, feuilles et fruits, nous n'avons plus trouvé que, pour le tranchant des mots,
que ce double profil dans le miroir, comme l'effigie des rois condamnés d'avance, dans la main de l'usurier. Ton visage, le mien, pâle sous le néon, la gorge sourde, comme si déjà la nuit resserrait son collier. Pourtant nous avons chanté, nous aussi, avec les chanteurs. Nous avons ri, pleuré quand il fallait, pour être et rester un arbre dans la forêt, une carte dans la main du joueur prudent, ni plus ni moins. Et nous voilà tout à coup seuls, étrangers l'un à l'autre, rendus à ce verre sur la table qui tremble au passage des trains. C'est tout juste si nos yeux peuvent encore y boire le souvenir de l'eau, le souvenir de l'autre. L'hiver a passé, la foudre et le gel. Mais qui a brûlé la main du joueur de cartes? Nous dirons quand tout sera fini, les livres vendus, les lettres ficelées et la table poussée contre la porte avec des pots de fleurs, un petit arrosoir en plastique, vert ou jaune. Et Dieu sait comme nous avions horreur de cela, à 2 pas du jardin ouvert jusqu'au fond des chambres, là où ce qui n'a pas de regard s'essionne peu à peu. La fleur d'oranger trop tôt cueillie, la promesse oubliée, l'ombre du Nil entrevue et remise à plus tard. Nous dirons, où donc étais-je là-bas, si je n'ai pas dansé?
j'ai dit toutes les paroles que je savais. Toutes. J'ai prononcé ton nom pour moi et pour ce que nous avons été ensemble. Ce grand corps balancé entre la mer promise et la terre d'habitude, à chercher une route vivante et qui parle pour nous. Mais nous avons épuisé l'eau du désert avant même que le soleil nous touche les lèvres. Et cet hiver qui n'en finissait pas de tendre ses pièges entre nos bras, nous l'avons assez poursuivi pour savoir qu'il séparait nos traces et nous perdait dans la neige des jours. À présent, face à face, nous attendons la nuit. Je dis des mots qui ne passent pas par ma gorge. Et toi, tu redemandes un café très fort pour changer la couleur des larmes. Ce que je voulais toujours avec toi, c'est partir et que la terre recommence sous un autre jour, avec une herbe encore nubile, un soleil qui n'appuie pas trop sur le cœur, et puis du bleu tout autour, comme un chagrin qui se serait lavé, qui se serait lavé les yeux dans un reste d'enfance. Et puis que le temps s'arrête, comme quand tout allait de soi. Tout. Quand partir n'était encore qu'une autre façon de rester, comme l'eau dans la rivière, les mots dans le poème. Et moi, toujours en partance, entre l'encre et les étoiles, à rebrousser sans fin le chemin des larmes. À ma mère. D'un repas à l'autre, et la semaine et le dimanche, elle court après ses mains. Je les aurai la nuit, dit-elle, je les rattraperai, mais la nuit les emporte loin d'elle. Je les aurai un jour, dit-elle, je les rattraperai. Un jour qu'il fera noir pour moi, un jour qu'il fera autre jour. Et l'amour seul dira si je les ai trouvés. Lettre à mon père. Un jour, mon père, quand je serai grand, je t'engendrerai. Je t'offrirai des ailes, une mémoire habitable, avec tous les secrets de l'amour et comment vivre de nous. Je te donnerai la combinaison du coffre de l'enfance et le chiffre de la mer que tu n'as jamais traversé. Je te donnerai la barbe du bon Dieu et un grand tourbillon de voyelles pour effrayer tes anges casaniers et te mériter un petit paradis perdu près de ma source.
Enfant déjà, j'aimais les dames, leurs lèvres rouges, leurs seins drus, où je mouchais toutes mes larmes. J'avais 5 ou 6 ans, pas plus. Qu'importe le temps quand on aime. Voilà pourquoi je me promène dès qu'il fait beau, rue Saint-Denis, sans chapeau, et le cœur content, de rendre leur sourire aux filles qui font tant de bien aux passants, comme ces dames d'autrefois à la campagne, chez qui j'allais, enfant, chercher mes dents de lait dans les dentelles et les soies. Rue Croix des Petits Champs. Non, ce n'est pas la Banque de France ou le 13 où habita Malherbe qui m'ont conduit rue Croix des Petits Champs, mais toi, toi seul, rien que toi. J'ai suivi ton allant sans rien savoir de toi, que le vent dans ta robe, comme un désir plus vif, et tes cheveux de feu pour attiser la nuit. La terre s'est ouverte au milieu de la chambre, avec mes bras ton ombre, où j'ai perdu la mienne. Rue Croix des Petits Champs, que jamais je n'ai vu. Boulevard de Sébastopol, pardonnez-moi. Longtemps, j'ai pris le Sébasto pour un cigare d'aristo. À cette époque, je lisais trop de romans rares, de Carco. Mais à Paris, le Sébasto m'a crié « Gare !» Gros nigo. Ici, c'est pire qu'en ton amour. C'est Trafalgar ou l'hosto. Pour qui traverse en porte-à-faux cette bagarre de barjots. 1000 voitures, 1000 vélos, tous en retard. Quel chaos. Rentre chez toi. Relis Michaud. Et puis bonsoir, Sébasto.